Ekkán ciz dóra za. Ar tuáñrar bútore ekkán, añárar bútore endilla ekkán biyaram asé de, bidecót mazé Rohingya sónstha ókkol asé, Rohingya de asé, komiti en ókkol, komiti ókkol bañdí bañdí raikké, kintu hodún somogome manúic ókkol di feçá, sáda manúic ókkol dóri dóri óre fezot bazai bazai di feçá. Toi ítara yó mojburot fori giya, noóile tiañ foicár lai lainot fori óre honó mikkalla a fore aile ekka berai yó aiyí, kissú tiañ foicá dóri yó aiyí, egana guccí yó sai aiyí, héndilla téndilla aile tuáñra ín kiyór thaicce yián fusár no goró, aiyé de hín óto no fo, ki ham aiccé de yián. Hítara nize kúde, Rohingya ye nize kúde héndilla Yurop Amerika zaiba de, abbar aiyóre tuáñrare modot goijjé de, edi kacor nai. Honó ekkán storyr mazé leká nai de Rohingya Yurop Amerika zaigói baade ze honó halotor uore tiañ di giyé, fona foitto giyé, dai giyé, UN e loi giyé, Bengal e loi giyé, ze honó kiyé loi giyé de híte abbar híntu tiañ foicá hamaiyóre Rohingya koumore saito aiccé, Rohingya koumore kissú dito aiccé, honó uggúa komiti hoódde cis íba nai. Kiyá? Duniyar manúic tuáñra, duniyar manúic ziín asé, duniyar manúic ókkol Bormát sailé eddoilla tuáñgor, Toinosani Tattar gór. Bangladecót sailé eddoilla tuáñgor, bilding, zaga zobin, bizines loiyóre aldol no lage, yá eddoilla tuáñgor. Yíantu Uróp ba Amerikat gilé tijariyot loi, laisens loi, sorkari loi, bizines loiyóre, dhoóñr dhoóñr bilding loi, maincór foicá hori loi dekíle yá eddoilla tuáñgor. Toi tuáñgoror zeto fosímikká zar, eto eilla tokka tokka asé. Arobot aiccó hínti tuai feçaiyóre Arobot dekódde manúic ókkol siyara surot saf. Oinno zagat mazé zodi manúicor siyara saf óileyo Arobor maincé beci suran diye fan. Arobor maincé zodi bepsi zodi engori uijje, uçí óile bepsir fotí ba uçíle hondilla thek fore. Hondilla thek fore. Hendilla oinno zagar maincór siyara sokol, añárar uggúa antas ín, hámaka no, hádis Kuran no. Oinno zagar maincór siyara sokol, Arobor maincé beci, beci, beci uijje fan. Kiyá? Arob hoóde yíanor mazé ebadotor masna. Ebadotor ki? Ebadotor de asé harkána. Étalla zaga yíanor mazé nur beci, zaga yíanor mazé de asé ki nam hoó, ebadot beci, zaga yíanor mazé loiyóre jonnot loiyóre beci dake, zaga yían loiyóre de asé Arfator moidan loi beci dake, zaga yían loiyóre Allar Rosul loi beci dake. Toh, kintu zodi honó duniyaittú zodi dai duñri zodi e Arobor zobinot ai faijjó de óile, tóile tuñí sokol ola boni fariba. Foicá zane de zikká zaibo zoggói. Tuñí sokol ola boni fariba, tuñí din ola boni fariba, zara asé zara. E decór mazé uggúa adena derejar, uggúa simple, sadaran oinno uggúa fua, dui sair siyara habes, dui sair fañs siyara habes. Wallah, yián beci, beci moza lage de hotá. Uggúa sada manúic, sada fua. E decót foida óiye, hode ite 18 siyara, 20 siyara de fore de fore. Zon zon, hom se hom dui sair fañs siyara habes. Alhamdulillah. Toi en hoile eçe nur no óire oinno zagat maincór dil beci fotor dil no óibo na. Te tale hoide foicá de imanor tokka tokka zaga mozin gile bezuit ói zagói, zuit ói zagói. Toi en hoile Yurop, Amerika, wagaira wagaira, Arob ikká dikká, Arobottú de za, beci issa Arobottú dito za, yá deyo, dil dor. Tui kettó hone kiyé tuáñrar miskin ókkolore lezaiyóre 10 tiya, 20 tiya diyé de, héndilla hom. Motolob loi taró kiyóttu motolob kissú loiyóre tuáñra eçe aiyé. Toi tuáñra ítarare atikká dekíle thór udde lage, barbar dekíle gingin lage, hó tuáñra bout din bade atikká dekó de, aró añára fen sutor beci obab. Zubba olattú ibáro fen sut ziín ore fine, thai fine, iín ore ekka giya beci gorí, te ei ore tuáñra kore. Atikká dekíle thór udde lage, hóde thór dikké buli thari, ítara uthí ólo, inti ólo, endilla goi táko. Te endilla modot goijjé de nai hísabe ítarar zagat, ítara zaga mozin aró obab. Tuáñrar ere zodi aró aiccé de endilla hóde óile modot sodot goríbolla, iínor goltir sáte iín bicar no goijjó. Tuáñra atai saiyó, tuáñrar fiçottí hon. Prai somoi tuáñra uggúa hár thaimor mazé, hár thaimor mazé uggúa tuñí hísab goríba de, fusár goríba de, tuáñra fiçottí hon. Tuáñra kiyólla hame aila, tuáñra fiçottí hon asé. Hár woktot fusár gora foribo de, tuáñra fiçottí hon. Yián fusár goille te tiya zaibo. Ó mare, manúic ine gujja ken fusár gore. Kiyá ítare ore girizar hañsa dóri ore kolma foraiyé, ite yián hoibolla razi no óibo. Októboror